The Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh, to your love and mercy, Allahu Allah, Ya Allah, don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah, oh my Lord, accept this plea, Allahu Allah. ربي جل الله الله الله، ما في قلبي غير الله الله الله، على الهادي صلى الله الله الله، لا إله إلا الله الله الله، وتنها कौन है الله الله، बादशाह वो कौन है الله الله, मेरे बाबो कौन है अल्लाह अल्लाह, क्या ऊंची शान है अल्लाह अल्लाह, उसकी सब निशान है अल्लाह अल्लाह, सब दिलों की जान है